RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, John a lian 8, a neu 12 pan 20 ciang. Khatvei Jesu in mihonpite kiangah, "Keimah in leitung khuavak ka hi hi. Ka nung hong zui peuhmah khuamial lakah pai loin nuntakna khuavak a ngah ding hi," a ci hi. Tua ciangin Farisee-te in Jesu kiangah, "Nangmah in nangma adingin tehci na pang hi. Na tehci panna man lo hi," a ci uh hi. Jesu in, "Keimah in keima thu tehci ka pan hangin ka tehci panna a man hi. Bang hang hiam cihleh keimah in koi lam pan hong pai a, koi lamah pai ding cih ka thei hi. Note in na hih uh leh koi lam pan kei hong pai a, koi lamah pai ding cih na thei kei uh hi. Note in mihing deihna bangin thu na khen uh a, keimah in kuamah thu ka khen kei hi. Keimah in thu ka khen zongin ka thukhenna a man hi. Bang hang hiam cihleh keimah guak ka hi kei hi. Kei hong sawlpa tawh thu ka khen khawm uh hi. Note thukham sungah mi nih in tehci a pan nak leh thuman ahi hi, ci-in a kigelh hi. Keimah in keima ading tehci ka pang hi. A hong sawlpa in keima ading tehci a pang hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin amaute in, "Na pa koi-ah om ahi hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in, "Note in kei ka hi a, ka Pa ahi zongin nong thei kei uh hi. Kei nong theih uh leh ka Pa zong na thei ding uh hi," ci-in a dawng kik hi. Amah in hih thute biakinnpi sung van manpha kholna munah thu a hilh laitaka a gen ahi hi. Ama hun tung nai lo ahih manin kuamah in amah man lo uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Hihna kiphawk lo mi tampi lakah kei zong khat in ka kihel, lamtun tel sem ing. Pauban nang bei thei lo mihing nunzia thei kawmsa mah in, i na la ding sang hawmthawhna tamzaw zel. Ken zong hanciam lai ing, zani sang ka hoih zawkna. Kei thalel tawh bel bangmah tantun kei ning. Kei lungmuanna hong thahatsak Khrist hangin na khempeuh ah sepzawh nang tha nei ing. I hihna mun khat peuh pan kipankhia in, thusia sang thupha telin i na mitsuan ni. Na pukhak zenzen hang lau nang om kei, tho to kik zelin. Topa ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho John a lian 8 a tang 12 pan 20na ciang i sim hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah, keimah in leitung khuavak ka hi hi. Ka nung hong zui peuhmah khuamial lakah pai loin nuntakna khuavak a ngah ding hi, ci-in ah tuni in ah eite hong gen hi. Tua khuavak in ah nuntakna bulpi panin ah hong piang hi a, tua khuavak in ah eite nuntakna hong pia hi, cih tuni in ah eite in ah i thei hi. Topa Jesu mahmah in ah Pasian kiang panin ah ei mihingte lakah hong pai khuavak hi a, amah mah in ah eite nuntakna hong pia khuavak ahihna thu tuni in ah eite hong phawksak hi. Pakte in ah nitang mu lo hileh pak zo lo hi. Singkungte in ah nitang a muh kei uh leh gah hoih gah pha gah thei lo uh hi. Tua mah bangin ah eite i thuphate ahi zongin, eite i hoihna phatnate in ah Topa Jesu i khuavak tawh a kisawh kei a leh kimanna nei lo hi. Gah hoih gah pha i gah thei kei ding hi, cih tuni in ah eite in ah i phawk hi. Bang hang hiam cih leh amah in ah nuntakna bulpi panin ah hong pai khuavak ahihna thu ahi hi. Tuni in ah Topa Jesu mahmah in ah, keimah in keimah adingin ah teci ka pang hi. A hong sawlpa in keimah ading teci a pang hi, ci-in ah khauhtakin ah gen hi. Eite Topa Jesu i kammalte en lehang Pasian ompihna, Pasian kiang pan hong pai ahih lam eite in ah i thei hi. Amah i gen thute hangin ah mi tampi takte in ah lamdang sa uh hi. Hih pilna, hih thuneihna koi panin ah ngah ahi hiam, ci-in ah mite in ah lamdang sa uh hi. Tua bek tham loin ah amah i bawlna lamdangte eite in ah i et tak ciangin Pasian in ah a ompih ahi hi. Pasian kiang panin ah hong pai vangliatna lo ngal tawh hih bang na lamdangte a bawl thei kei ding hi, ci eite in ah i thei hi. Tua ahih manin ah amah i sepna ahi zongin amah i kammalte hangin ah mi tampi takte kikhel zo hi. Misiate, mawhnei mite, mi in ah a pampaihte, mi gina lo ci-in a ciaptehte nangawn in ah kikhelna, kilamdanna hong ngah uh hi. Amah i kammalte, amah i nuntaknate hangin ah mi tampi takte in ah amah um in ah ama nungzui uh hi. Hih thute i et tak ciangin Topa Jesu in ah khuavak bulpi ahi Pasian kiang pan ah hong pai ahi hi. Pasian i sawl, Pasian Tapa ahi hi, ci eite in ah mu in ah i tel thei hi. Ahi zongin ah ama nung a zui nuam lo, amah a um nuam lo Farisee-te, thukham hilh siate in ah amah thah ding le langpan ding bekbek in ah a ngaihsun uh hi. Tuni in ah Topa in ah ka nung hong zui peuhmah khuamial lakah pai loin nuntakna khuavak a ngah ding hi, ci-in ah hong gen hi. Tuni in ah eite khuavak i ngah theih nadingin, gah hoih gah pha i gah theih nadingin, nuntakna taktakah i nuntak theih nadingin eite Topa nung i zuih kul hi. Ama nung a zui ei Khristiante in ah Khristu galkapte i hi hi. I galkap mangpa i hong makaihna ah eite in ah i pai kul hi. Amah tawh galdo khawmin, amah tawh galpang khawmin, amah i makaihna nuai-ah gal i do nak leh eite in ah galzote i hi ding hi. Topa omna lamah eite in ah i pan nak leh, Topa tawh eite i omkhop nak leh, kua in eite langah pang zo ding ahi hiam? Cih Misiangtho Paul i kammal om mah bangin ah, galdona hih leitungah i makai hi Topa Jesu i makaihna nuai-ah i om nak leh eite in ah gal i zo ding hi. Tua bek tham loin Topa Jesu in ah eite adingin ah i to ahi hi. Eite in ah Topa Jesu i sila i hi hi. i Topa i na i sepsakna hangin ah, Topa i hong piak vaipuakte i sepnate hangin ah, eite in ah a lungnuam, a lungdam, ama i silate i hih ding kisam hi. I nuntaknate sungah lunghiangnate ahi zongin, dahnate ahi zongin ah i tuah tak ciangin eite thu hoih thupha, ngaihsut hoih hong pia thei Topa eite in ah i nei hi. Tua Topa kiangah pai in ah, thu dong in ah pai nak leh tua Topa in ah eite khuavak ah hong tunpih ding hi. Tuni in ah eite in ah vantung gam i mite i hi. Tua manin ah tua vantung gam i thukhunte i zuih kul hi. Tua thukhunte i ukna ah eite in ah i om nak leh i nuntakna sungah khuamial in hong zo lo ding hi. Tua manin ah eite Khristiante in ah Khristu i galkapte i hi a, Khristu i silate i hi a, Khristu pen eite ngaihsut hoih hong pia lamdang thulakpa ahi a, Khristu in ah eite Pasian gamah, Pasian deihna bangin ah i nuntak theih nadingin ah lam hong lakpa in sangin ah i nuntak nak leh tua khuamial lakah bangzah ta in ah i om zongin eite nuntakna khuavak ah Topa in ah eite hong tunpih ding hi. Tua manin ah tuni in ah eite nuntaknate sungah Topa, nangmah in ah keima khuavak na hi hi. Nangmah i khuavak hangin ah khuazing sungah ka om zongin, hih khuamial sungah ka pai zongin nangma khuavak hang tawh lam ka pai zo hi. Hih khuamial sungah ka om ciangin ka Topa, nangmah in ah keima i khuavak na hi hi, ci-in ah eite in ah lungmuanna a neite, i nisim nuntakna sungah Topa kiangah thu a dong tawntungte, Topa kiangah ngaihsut hoihte a ngen tawntungte, Topa i deihnate i sepna ah a lungdam ama i silate, amah tawh i nisim nuntakna ah gal a do khawmte i deih nadingin ah i nisim nuntakna ah hanciam ni. Tu-in innkuan nuntakzia tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte ngai ni. Innkuan nuntakzia cih thulu nuai-ah, innkuan thu le kitenna cih thulu neu bulphuhin thu kikupna tawmkha nei ding ni. Topa Jesu thuzui mite, thu um mite, mi tampi tak tawh upna lahkhiatna pen mi khat bek i tehci panna sangin nakpi takin ah thupi zaw in zong kician zaw hi. Thu um mi tampi takte tawh upna lahkhiatna pen thupi mahmah hi cihna hi. Topa Jesu pen mi tampi tawh i upna lahna ah innkuan ah upna lahna tehci panna cih pen a bulpi le a thupi mahmah phungpi khat ahi hi. Siatna namkim tawh a kidim hih leitungah Khristian nuntakna tawh kizui-in thuman thutak tawh gamta in a nungta innkuante pen leitung haksatnate khempeuh thuak zo, do zo in a hoih a pha nate tawh a nungta nuam mite adingin lametna thatang hong piak kiciaptehna nam khat zong ahi hi. Kitenna i cih pen numei khat le pasal khat amau tegel kigawmkhawm a, a nuntak sung uh kikhen nawn lo a, a nungta khawm, a kigawmkhawm nuntakna ahi hi. Tua pen Topa Pasian sungah Topa Pasian mahmah in hong patkhiatsak hi a, Topa Pasian mahmah zong bulpi ahih manin tua kitenna in thupi in siangtho in zong manpha mahmah hi. Khristiante kitenna pen sakramentu ahi hi. Sakramentu i cih pen Pasian in a khawnkhong a a hong piak a thupha pen siampite tung pana i ngah thupha gah sakramentu ahi hi. Tua thupha gah sakramentu, kitenna sakramentu a sang Khristiante pen Pa Pasian i nasepna sungah ama ngimnate a tangtun nadinga naseppih dingin a kihel ahih manin tua a kitengte pen tanu tapa nei ding, tanu tapate khoi-in kemin vak ding le Pasian nasepna ah siangtho taka nupa kop lungnuam sinnuam taka nuntak zawh nangin a kisam thupha tuamtuam i ngah ciat tek hi. Kitenna hangin hong piangkhia innkuan sung kipawlkhopna pen a dang kipawlkhopna tawh kibang thei lo hi. Kitenna i cih pen numei le pasal ci khat pum khat suaksak hi. Innkuan pen nuntakna le ki-it kingaihna hong pia kipawlna khat ahi hi. Innkuan pen nuntakna hong kipatkhiatna, nuntakna mun kipmuanhuai mun zong ahi hi. Nu le pate pen kiptaka ciampel lo a kigawmkhop kitenna hangin innkuan sung nuntakna i kha nuntakna, taksa nuntakna a hoih theih nadingin kalsuan a gamtat ding ahi hi. Tua bang nuntakna hangin pasal khat le numei khat amau tegel pen khat le khat amau le amau a tawntungin kipiakkhiat zawh nang zong hong kilangsang mahmah hi. Tuhun kim le paam mihingte nuntakna pen innkuan sung nupa kopte kisakna nuntakna ah kiptak khotakin ciampel lo a a nungta, a gamta, a ettehhuai pasal hoih, pasal muanhuai pen kisam mahmah hi. Amaute nupa kopte nuntakna ah khat veivei haksatna, lungkham sinkhamnate a om hangin amaute i ki-itna, cihtakna, a kipna hangin mihing i hihna, mihing i pianzia, gamtatzia hangin Pasian pen ki-itna sungah om taktak hi cih ciaptehna, kilatna khat pen a lakkhia zote ahi hi. Khristian innkuan i cihte pen amau lungsim sungah Kha Siangtho Pasian tungah ni khat khit ni khat thuktak zaitaka i genkhiat, i zatkhiat theih nadingin Pa Pasian in hong sapna ahi hi. Kha Siangtho pen ama vangliatna tawh amaute hoihtak kem cingin Topa Jesu in eite hong it mah bangin khat le khat i ki-it theih nadingin thatang hong guan hi. Innkuan nuntakna i cih pen sanginn masa pen ahi hi. Innkuan sungah ki-ukna in zo peuh leh mihing khat, naupang khat, khangno i mailam nuntakna khantohna pen kiciantakin khentelsak mahmah hi. Mihingte pen leitunga singkung lopate, ganhing tuamtuamte, amau pianziate a manthan ding uh i dalzawh nang hanciamin i buai mahmah hangin mihing nuntakna, mihing gamtatzia hoihtaka i nuntak theih nading i gamtatzia kikem a i hanciam nading i thanem mahmah hi cih pen i mu tek hi. Mihingte zong i nuntakna singkung lopate le ganhingte bangin mihingte pen Pa Pasian hong hehpihna letsong khat in, letsong khat hi cih pen i mangngilh het loh ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin Topa Pasian in mihingte hong piak nuntakna pen mihingte gamtat luhek khempeuh tawh a kibangin mihingte pen zahtakin pibawlin i kepsiam ding kisam mahmah hi. Mihingte kim le paam nuntak zia khempeuh kipatna le a phungpi pen innkuan sung ahi hi. Innkuan pen thuman thutak le hoihna khempeuh tawh kisai, ngaihsutna khempeuh tei phungpi pen innkuan sung panin sinin kingah hi. Mi khat peuhpeuh itna le mi khat peuh i hong itnate zong pen innkuan sung mah panin kipan ding ahi hi. Tua ahih manin mihing khat pen mihing khat ahih kei leh mihing khat i nuntakna, a manphatna, a khiatna man taktak pen innkuan sung panin kingah thei pan hi. Innkuan khat pen siangtho taka kitenna pan a bulpi hong piangkhia ahi hi. Tua ahih manin innkuan i cih pen i nuntakna sungah muanhuai tak kician taka hong suahkhiatna mun pen innkuan sung pan hi cih thu a tawntungin i phawk den ding ka deih mahmah hi. Innkuan i cih pen a siangtho taktak, a manpha taktak ahi hi. Bang hang hiam cih leh innkuan pen Pasian hong piak tuam a khawnkhong a hong piak letsong khat ahih hang ahi hi. Tua ahih manin innkuan pen hoihtaka sangsiam a i nuntakpih ding thupi mahmah hi. A lauhuai khempeuh le hong do hong sim gal khempeuhte pen dal zawhzah dalin kemcing ding hi hang. Mihing khat pen mihing nuntakna tawh kituak a a nuntak theih ding, a kalsuan theih ding, a khuasak theih dingin ah hilhin kemin puahin a khantoh theih nadingin huhin kem tawntung ding hi hang. Sihna siatna khempeuh lam a manawh i ngeina hoih lote tuhun paizia tawh kituakin a nungta a khangto ngeina hoihte i a nuntakna zungpi, nuntakna thagui, i nuntakna lungtang ahi innkuan pen hoihtak phatakin kemcingin vansiam ding hi hang. Thuzui nu le pa u le naute aw, tuni innkuan le kitenna thu tawh kisai tuaizah a kikum hi ni. A za ngai mimal kim ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam hi. Topa'n thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. Amen.